Alla raga fa caldo, fa veramente tanto caldo E io sono tutto accollato E che sei tu? T'accolli, si E niente, oggi siamo qui con un nuovo video Siamo i gran, sono bella Incredibile E niente, cosa facciamo? Spiegalo te perché io non lo so Esatto, perché non lo sa, non può saperlo Allora, in pratica la sfida di oggi consisterà Perché noi, sapete, siamo fantastici, unici E facciamo delle bellissime sfide Nel, non so se avete visto, Don't Break the Chain Che abbiamo fatto noi È simile a quello, ovvero dobbiamo dire delle parole Velocemente Che non hanno, cioè, qualsiasi parola Che non so, io dico, cacca, lui dice pesce, capito? Cose del genere, a manetta Certo, perché pesce, vabbè Appunto, qualsiasi parola Non si può esitare E non si può dire una parola già detta Chi dice una parola già detta o esiterà a dirla Si toccherà un pezzo di scotch ovunque On the face Ovunque Ovunque, anche sul pisello Ma che sei scemo? Ovunque È bellissimo perché gli sono appena ricresciuti i pelli dalla ceretta E ora che li rilevo Vabbè, vai Si, eh, partiamo direttamente Che domanda, no? Scrivetevi, vabbè No, vabbè, ma che ne so Un minuto di domande Come sta, eh, come sta Tutto a posto? Quanto è simile Non c'è la sigla, vero? No Allora, dobbiamo partire, allora Ok, cacca Pesce Pizza Calendario Cane Scotch Pasta Pesello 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 in realtà Vai Dai, pesello No, pesello hai detto che non esiste Pesello Non esiste Ma ho detto pesello Ma è stato un lapsus Su, dai, se li fa Se li fa Strappa Non sui capelli Pesello Non sui capelli Nemmeno sui piedi Per cazzo Parto direttamente No, no, sui capelli No, sui capelli Non puoi aprire, che ho Cazzo Non riesco a respirare Ma non ci vedo un cazzo Non ci vedi Ci vedi Mi pare che Mi pare che sto a fare la sauna È fantastico Ma quando può posso togliere? È a fine All'entra Non ci male quelle ciglia Vabbè, vado Radio Cazzo Dai Volevi ditte in radio Non vedi Ti hai preparato radio? Sì Poi volevo di stereo Non mi uscì Ho detto cazzo, cazzo Se tu metto sulla bocca Lo ti vinco sempre Non vale, ovviamente Non so, io che faccio Ah, ma tu puoi fassi aria, regà Se io faccio Ti faccio Ma arriva qua Cosmocciola, che rimane attaccato Allora, che potrà Chico Non faccio rumocciare parole Dai, spesso No, no Ti chiedo subito Vabbè, hai fatto Dai No, microfono Acqua Telecamera Stilmosifone Eh, vabbè Stilmosifone Non vale È come il peterno È coltese Che schifo Che stavo bagnando la cosa Ciao Sono un mostro Mamma mia Allora, forbici Saffro Carta Telefono Telefono No, no Ma che c'è Ma hai fatto Carta Pornici No Tanto c'è Ma che cazzo Fa Che vuoi fa Allora Senta Cazzo C'è la cazzo Alertina Occhiali Occhiali Computer Occhiali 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 E comunque Con Piero L'ho detto Prima io Occhiali Cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo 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 Ma che cazzo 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 Eh, la lontesima In realtà è nella stessa serie No, non La sapevo stare Con la veramente Non fa mai Di perdere una parola No, la sapevo stare La sapevo stare Ma quando stavamo Lei parlavo meglio A me cazzo Mi stavo Mi stavo formato La sapevo stare La sapevo stare La sapevo stare La sapevo stare Palloncino Armadio Tele Letto Cazzo Cazzo Quei vuoi di cazzo No, non vale cazzo Cazzo No, perché non si sa se sta di cazzo Esclamazione o cazzo Cazzo Pene Di capelli Ano Vagina Prendo cazzo Dove lo metto? Sul cazzo Ah, posso i pantaloni? No Non ci tengo Ecco voi Valdemore Ma che schifo Puccia Vabbè Disegno Una dita Non poi si dà così tanto No, hai fidato Hai fidato Se questo ci dà Gottiglia Gocchino E che cazzo Custodia Televisione La detta prima Fantalone No Ormai attacchi al cazzo Ma io mi attacco proprio al muro con questa cosa Con tutto lo scotch che c'ho Si No, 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 che devo fare una bella cosa Che ti fa? Le mani Dammi la mano Si No, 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 dietro, no E come devi sapere un po' così E come devi sapere un po' così? Attenzione di dire golle Tardelli Mutande Falcini Falloncini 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 al plurale Al plurale Hai detto falloncini Ho capito, non ci riesco a farla Scusa me No, hai detto falloncini Ho detto falloncini Ho detto falloncini Hai detto falloncini Dai, porca lussana Porca lussana Su No, che cazzo stai di su Dai, no, ha detto L'intenzionale di falloncini Ma faccio lo scotch E' un geria scantillo Falloncini No, non vale Lezzo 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 Va Un Oddio Cio Paura Oddio Che Schifo Bratula Regato Sudato Ragazzi Quindi è finito Questo è un falloncino Siete piaciuto questo video Lasciamo 10.000 like Come sempre No ci becchiamo Al prossimo video Ma me se ne cascava Lando E niente, ragazzi, se vi è piaciuto vi lasciamo 10 mila like e noi ci becchiamo al prossimo video. E bella. Un aplauso ragazzi, siamo stati sui bravi. Bravi, bravi.